Kardom donmarli atum. Lasi pini lethot neli ahin pen video labangso rat aphan kepaklang pon ingtunglo. Lasi labangso video rat aphan paklang pon thuji. Si labangso video neli ahin pen rat aphan kepaklang ponji lake neli ning aklong pen neli ahin pen kematha pon lapen neli ahin pen kachinidam labangso alamthe abang, labangso video abangsi neli labangso abang rat aphan paklang pon ingtunglo. Si aphrangsi lahenlo, neli APHLC klembangphu, neli Langhin constituency pen, neli men Soren Bey pu. Si lahenlo neli ahin pen kepachini ponji klardak alam abangke la non tumi tumi dikhet la non lom angbong isi APHLC along pen, women wing along pen kehaipi alangli Rita Kramsapi, alangli ahin pen nangkache-odun APHLC along pen, la regional political party APHLC along pen nangkache-odun labangso alamthe aputhak apot lapen adunthu inut abangke lake Kong Rongpi, alangliphan isi laso alamlo, alanglitum banghini aphan. Lasi lahenlo donmarli atum, ajat le punon, neli ahin pen klardak alam abangke pudamji abangke je arji dingklui pen pusitame lahai alamthe aputhak apot kadokave abangke nelitum chini. Sitame mo arnisi bak alam klangvekji labangke nelitum chechini pame. Puvoiphit sitame mesen jibon ba chok jibon pubonsi lasonsi nelitum abang matha dambomlo lapen neli ahin pen ma sitame lapusonsi matha pon. Lasi penang an nelitum along alangli dak Langpher constituency pen sitame jirpo jirpi neli penang an do, haladak pen sitame birta abang nangpale abang dopik. Kedamtang apor pen sitame lapusonlo neli lapen haladak sitame neli Langpher homosti along haladak constituency along sitame neli penang an donrap sitame dopik. Lasi laso ateng pen langdamlo pulotangte non alangli Kong Rongpi abangke NGO along dodunkok abangke lake methupik alamlo, pen la APHLC regional political party along pen nangkache-odun ke methupiklo pusi neli ahin penta kematha dam. Si rat atum nanglitum pitong mathaji ne, sitame neli ahin pen kematha dam abangke ilitum a political party along pen APHLC pen nangkache-odun mate nangkachekakdun abangke alangli Kong Rongpi abang ta kematha methupiklo pusi neli kematha dam ronglo. Athema alangliphan kedamtang apor pen sitame Langpher constituency along amat anuttin pen sitame alangli public support ave lapen alangliphan ning kangsamdop amonit ave. Adon arap atum don kep don ingkoi bak doji lapen abahere lapen angtan kadokave public atum abangke ning kangsam thekdam longle. Si non abangke alangli abang political party la APHLC along pen damjuilo, labangke mepiklo. Si la-an si mane non abangke haladak arat, Langpher constituency along arat kedo APHLC klembangphu pen danglok, klembangpi pen danglok, alanglitum lapusonsi non abangke lam keklang thulo je damlo melo. Pen haladak arat atum abangke non ke kam keklem mesenpo lapen anut kaprek aphan sitame non abangke ilitum sitame next upcoming aphan abangke ilitum candidate che-place longpo mesen ason. Jo lapusonsi alam abang klangponlo. Lasi kedamtang pen sitame alangli ke inut dalal ason nangmandet. Langdam pulotangte Hanserong adum plak ason ihin ingvuidet, ihin ingvuidet, lasi lake amoi kanglum aling alangli Kong Rongpi abangke. Lasi nelitum ladak APHLC political party along ke lapuson ke Hanserong alum plak pen ke kangvui tabaret abangke nelitum along ke lason ke chedonde lapen amoi kanglum aling poisa amek lapen apok mena jongjong aphan kechimatha abangphu ke dak ke majok oi nangdodun un-e. Lapen apa dodun ta longle abangphu aphan no, abangpi aphan no. Lasi lahenlo ilitum ajat ta pu nangne, athema aning keheno dak amonit pulotangte ilitum along mo aphi si theklongji pu alam ke lalo. Aning heno daksi non alangli Kong Rongpi sitame ilitum along pen damjuilo. Lasi haladak kedam an atum ke non langdam ma. Non NGO keseng along komat si hadak president kedolo, secretary komatlo, te alanglitum haladak kedo atum an ke mepik atum tong non chis keseng ma hadak. Ilitum chinilo. Amen ke neli jongdam ingtungtelo. Sitame ilitum NGO puset le ilitum APHLC amen nangke-endun a NGO ke. Anung anat archak ke lake BJP lo lake. Si BJP asorkar atum si labang ke kapinchong. Ilitum APHLC political party, regional political party aphan nangkaphere. Lalo don atum. Lasi aning kahenodak atum abang ke tangka pen amethang apok aphan chematha chot pulo tangte non Kong Rongpi ason thakthak la sitame dunchuilo hapu. Athema direct ke ajano BJP a political party mate ruling party along menmen lutdun chok abang ke therak duk tahai po. Te la-an katherak pulo tangte kopisi keklemdun nanglang. Political ta klem nangnelo. Lasi non neli ahin pen kipudamji pu abang ke Kong Rongpi pupo abang tame alangli sita amethang apen amena kerengji aphansi chelang ronglo, khei kereng nangji, longri longpat kerai nangji, longri longpat mesen nangji, labang ke matha damdedetlo, amethang jongjong ale aphansi klem ronglo. Lahenlo don atum. Lasi mesenlo non abang ke alangli ilitum along lason amonit ilitum along pen kedamjui abang ke lake mepik alamlo. Si ilitum along lason amonit abang ke avedet nang, lahenlo. Lapen adunthu jongnamthu lenang, non alangli akehaipi Rita Kramsapi. Ilitum aphan kadokave kedamtang apor pen sitame strongly pen ilitum aphan nangkejaponlo, women wing along pen mate central alongsi alangli dolo, keklem kedam kadokave. Mesensi anuttin ta pulo. Ta mesen le pu pusitame nanglitum aning arlo alam chinidun ma don atum? Chinine ke dei. Athema non le langdam pulo tangte ajano social media along pen alam kelong ateng pulo tangte alangli president arpu longledet pensi aning ke-oi. Lalo pulote alangphansi ardom rip nangji. Laso alamsi vanglo dei don atum. Ajanon alangphansi ardom rip nangji lapen angton pen alangsi handle lap nangji, alam ateng arjupet nangji puke madu sitame un-e. Bihek pen chepabihek pensi kam klem nangji. Non ke arpu kar-i. Lale langdamang. Te labangso arpu kar-i pensi alangli abang ke non la ilitum APHLC Regional Political Party along pen ke nangkachekakdun mate nangke-odun. Puthot NGO APHLC alongsi ako kejoin dunthu. Te kopi pulo directly ke hala ruling party along te BJP along direct mass joining dunde no, pi pulo haihedet. Kong Rongpi ta haihe, alangli Rita Kramsapi ta haihe. Kopi pulo? Lasi alam abang ke ajat le punon pusitame amoi kanglum aling lapen amethang apok amena apok aphan kechematha chot atum pulo tangte lahenlo donmarli atum. Lasi anuttin ta chini mati dei, la NGO keseng abang ke anuttin ta senglong a-right do pen senglongle pu abang ke anuttin ta ave. Pen pu un-e, oppose dun un-e. Tame ilitum APHLC Regional Political Party amen pen vek nangpo ma latum NGO keseng ning, lake chokchelo. Te laso alam ateng pen langdam pulo tangte lake aphi anat BJP, RSS atumsi lake katevarsi ilitum aphan political party ilitum aphan nangparemji aphansi lake kam keklem. Bonsitame NGO atum lake political issue van un-e lapen latum ke mo ajano political khela pon un-e lapen latum ke election campaign pirthe jano politically latum ke political masi lut longle. Lale ilitum lang nang no. Lasi lahenlo donmarli atum neli ahin pen kepudam abang ke, lasi alangli inut Rita Kramsapi abang sitame kedamtang apor pen sitame a-character abang anuttin sitame ilitum angjir women wing atum do-an angjir sitame aning arlo alam do sitame pu haihe, non ke pupepin pensi alangli methang amatsi nangkachi-odun ke lake mepik alamlo. Pen ilitum along alangli Rita Kramsapi pen Kong Rongpi ilitum political party la APHLC regional political party along pen kedamjui ke ilitum ke konvangve don atum, mepik alamlo pusi damlo melo pu abanglo. Lasi ning oi nangne don marli atum, si neli ahin pen lasi klardak alam nangpaklang ke lalo. Athema women wing atum aphan alangli ahin pen kejapon mesen ma? Meme, arlo alam neli arjulong-eplo. Pen neli ta chinidun. Ajat le punon pusitame kosonsi public pen grass level pen road, grass root pen kachingki nang a-systematic masi chinine. Non alanglitum banghini Kong Rongpi pen Rita Kramsapi alanglitum banghini ke. Laso kachinine lapen monit akesung kachinine ajoine pensi non abangke amethang apok aphan chemathalok pensi laso apotsi non abangke ilitum regional political party APHLC along abangke nangchi-odun buplo lasi. Chok lasi ilitum abangke alanglitum jongsi ave te ilitum kam klem un-e la kali. Alanglitum avedetlo apot ilitum amoi arbung ke katikuklo la kali. Alanglitum avedetlo apot ilitum abangke non ephrang abangke ilitum abangke lake ajata asai ta dengpon un-elo la ta kali. Lasi alanglitum aphan kachikidam nangji alam ata ave, kachiridam nangji akam ata ave, ilitum along alangli respected sir J I Kathar sir dolo, alangli ahin pensi ilitum aphan advice pini arni anta nangpibom, pen alangli a-throughly pensi ilitum kam klempom labangso regional party APHLC ke. Neli kipudam abangke lahelo. Lasi ajat non pirthe along abangke lasi lam abang dopikji, APHLC klemrapet bangphu bangphi do-an aphan sitame neli ahin pen kepangdak pon kangtung, kepachini pon kangtung abangke lalo, ningduk lapen keboplo pen mathari. Pen BJP a-workers atum penang an non lom nangkangnek choi do labangso alam pen, bonsitame kangnek mo ke alum bat bedet na. Neli lasi pudam BJP a-workers atum aphanta. Ingnek tame ingnek no, un-an ingnek no. Tame lake non neli ahin pen kipudam abangke ninvet kematha ason, jongjong kematha ason si anuttin ta kematha dam doji je, alanglitum Kong Rongpi pen Rita Kramsapi alanglitum banghini ke damlo melo pen nangche-odunlo melo labangso a-regional political party along pen ke pusi anuttin ta mathaji. Lapen non lam penang an abang nangle atum abangke ning karong atum do neli along. Lam nangle lapen lam paklang vektha, laso alam abang pusi penang an nang request atum do. Lasi neli ahin pen lam kepaklang ponlo. Lasi don marli lahenlo, ajat le punon pusitame ining kaphirphar mate labangso along pini ladak, penap ladak, non alomso, penap alomso, pini alomso, la kali. Ilitum khei aphan mesen nangji, ekhei, elongle, ephelang, longri longpat pirthe lahai abang ilitum dovet nangji, thakvet nangji, thikvet nangji, dovek nangji pulo tangte ilitum lahenlo regional political party APHLC ilitum ladak kedo pensi khei sitame rengpo, longle sitame ilitum chelongji lapen rengdok rengni ansi ilitum dolongji. Lasi upcoming election along non next MLA election abangke ilitum APHLC ilitum chepahai laplonang. Lapen Rita Kramsapi pen Kong Rongpi alanglitum avedet pensi ilitum next MLA ke ilitum remdetpo puke lake 0% lake ning mathari man tu sitame ahok si neli pulo. Lasi ahokpet alam ke lalo, ajat le punon alanglitum methang apok aphansi alanglitum kechematha pensi alanglitum labangke nangche-odun mo ke rat ta chini lapen rat ta thekpronglo. Lahenlo. Lasi don marli atum ajat le punon pirthe alam padonang sitame non labangso alamthe rat angkangpi along non social media pen danglok kadokave angtong rat atum chinitanglo. Si laso kachini aputhak abangke atok ano kachinine atum dolang pulo tangte lahenlo, klardak alam abangke aphrang pen sitame alanglitum banghini abangke aning henodak pen aning hodak neli pudam abangke lahenlo. Tangte don marli atum ajat le punon pusitame non abangke ilitum ansose keme thule thotji aphan abangke ilitum klempon pame thulonang. lapen kengkam chejor pon thulonang, lapen 90% chances abangke ilitum next upcoming MLA election ke haiji. Lahenlo. Si kadokave aphan APHLC kehai akardom pajir pensi neli lamthe tonpon koklo. Kardom.